Assalamu alaikum. Komisonar bordor torfóttun Bangladecor refugee kemfor mazé eskul ókkol asé de hér bútore añára diyan eskulor, yáni mastor ókkolore, sára ókkolore lot fai, ar ekkán eskul ziyán ekkán aicár eskul asé, yíanor sára gori lot no fai. Ere Bangladecor mazé, zin niki komisonar bordor zimmadar. Toi ítattún añára zaiyum de eskulor hál haliyot ókkolore zani zaiyum, aicár eskulor babote huzur onor zodi saborore, onottú yíanor zainte saijjí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, ziyán Rohingya aicár eskul asé, yían óite, yar bade Rohingya buniyadi eskul asé, yar bade aró Zamtolir maze arekkán asé, tinnán eskul. Aró ekkán diyan asé, kintu añára bere nezamor sáñte kaida kanun loiyóre furus saf, cótkara cót eskul hísab goríyore salai loi zaidde ere bútore tinnán eskul, ere bútottu ziyán Rohingya aicár eskul asé, yían añár nozoror uore táke, añár góror dhak hísabe. Alhamdulillah, héçe Allah taalar pak kalamore sóiyi fora, yar bade iman ekinore sóiyi gora, sóiyi fora fori gora, Angrezi, Bormis, e bade Rohingya subject ibá, iín beggúnore Rohingya zubanor leká loi adde fora loiyóre, fora fori goríyore. Uggúa fua udda bad sára ére fuain aiyé de fuaindor bútore 200or uore uore fuain asé. Yar bade abbar ek kelas, dui kelas, tin kelas, sair kelas, sób maze 200 asé fuain. Yar bade abbar narsari fuain asé, cúñço fuain asé, guri gari só cíçi fuain asé. Ére zin kelas bondi goijjé fuain asé, iíne leká hondilla cúndor hoibálla buli raá nai. Hé, cúndor kiyá? Kari Belayotor Nurani Tenninor torzo ibáre añára Rohingya zubanot golai felai. E aicár eskulor mastor ólor uddar loi. E bafe ítara abbar foraró héndilla gorí. Héçe dua duri fora nai. Hoddúr sobok, hondin hottór foribó héttor. Héçe bará homa nai. Toi, ehón talla fuainde fanná bicí cúndor gorí loi farer. Loró, eén uggúa fua nai zibáye leká no zane, eén uggúa fua nai zibáye Rohingya leká loi leikká. Mane, dhoóñr cóñr uore kitab fori no fare de endilla uggúa fua nai. Hóde hóde añára hé lebelor eddur tobkat tulibálla buliyóre, oinno ziyán ze eskul asé, íinoré añára cesta gorír. Alhamdulillah, ítara yó torokkir fotor maze asé. Acá lage de, acár dairar bútore, acár beror bútore goille din aro. Te hotalla zetará e eskul iín toru taza táibolla, yar bade e sentar ókkol ziín asé, iíno toru taza táibolla buli ar zetará mehénnot fikir gorór, ar ke nizor rotor hámani gám felor Allar hañsé, Allar sáñte ehlas rakíyore diya tuwa modot gorór. Onorár hañsé añára acá rakí de, Allar hañsé acá rakí bade, onorá eskul iínoré, sentar iínoré fit no diba buli, onorár de asé hossá bisar fikir mehénnot iín beggín hácoror maçor maze bála jinisor faldar maze uçíbo de yián añáráttu biccác, Allar hañsé acá. Toi alhamdulillah, onorá acá no háraiyón, onorár lá buliyóre añára fikir gorí de, onorár zibá fikir asé, duk toklif mehénnot asé, dan sakawot asé, ibá bekar no zaibálla buliyóre. Onorár hañsé acá rakíte, onorá de asé yián uore itminan tái faribá, incállahu taala. Beci beci cúkuriya, añárar huzurore, eskul ókkolor babote, komisonar bordor torfóttun aró sentar ókkol asé, zinor babote kissú jinis ókkol murubbi ókkole kúci óiban gorí zanai diyé de, añára bile. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.